Bhotani, igama lam ndingu-Ongeziwe S. Dibolis. Ndiphuma ku-Inyati The Legend. Ikhampani eyenza izinto ezininzi kodwa zintathu esibalasele kuzo. Ukupapasha kunye nokumaketha kunye nokuxhonxa okanye ukukhowusha abantu ngabantu, kodwa isikakhulu sigxile kubabhali. Kutheni le nto ndithi sigxile kubabhali? Ikhampani yethu yakhelwe phantsi kweemeko okanye kwezikhalazo okanye kwezikhalo okanye neencwina zababhali, apho sesaqaphela ukuba baninzi abantu abaza kuthi abazokonsaltha malunga neenkonzo okanye abangonelisekanga apho bebesuka khona, kuquka ukupapasha, ikhwalithi yokupapasha nokuprinta. So siye sayithatha loo nto, sayithathela ingqalelo, saqaphela uba baninzi abantu abaza kuthi abakhalayo abangababhali. Sasombulula loo ngxaki ukuze iincwadi zesintu zithengiseke, kuba umsebenzi xa engeyokhwalithi okanye ngokukwelididi oluthile uye angathengiseki. Ezikolweni, kumathala eyunivesithi kunye nakwi-bookstore siye salikhonkco phakathi kumathala eencwadi zikarhulumente kunye nababhali, kuba bathi abasebenzi okanye ii-librarian kunzima ukufumana iincwadi zesintu. Ngoko ke sisalikhonkco ngokuthi thina simakethe umsebenzi wababhali bethu ukuze xa kufuneka kuthengwe zona bangasokoli. Umzekelo, nantsi enye incwadi zayingekho nje ukufika kwayo ukuthi sayilungisa yakweli qondo nolu didi. Njengoba uyibona ngoku iyathengwa futhi ithengisa kakuhle kakhulu. Enkosi.